Mangudugong anak Lord Puri Huliana di Apakotong Permesia di Dorong di Raka, Lord Puri Huliana, Martiti Hime Pramasumasuo Sedarion, Selangirap Mahita Panginoon di Raka di Desa Katiang, Asa di Pasu-Pasu Nasi Kedua, Alani Jong-Jong Mahita di Desa Nasiroha, Lawan Nomor Muharram Penantin, Ibadah Sebuah Martiti Hime Huliana. Terbuka untuk acara di halaman 2.